Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Seyyidina Muhammed wa ba'd. Avdiveka družina me pandeke кратко насихатеа ке амари тема живи срекно е маси киринтот. Пандаектар о себе пија за доманушате живинел срекнотано те керел шукар дејля. А чачипаске кој ка керел шукари пе манушенге као сетинел сласко имани, као сетинел сар телокхилолеске ко срце, соске чачипаске о шукар дејлјатано средство кога со манушеске локхарела ко живото. Некој кава керел абдивете кере шукари пе да не шукар. На, давајтано грешка. О шукари пе сталнотано шукар. А о билачи пе те кере чачипаске на не шукар. Одолеске живен то живото керту срекно, а ѓарени со ковеко корист е авере манушенге. Сар сој познато дека секој мангела те кувалки дуќана ко те собикнела пес миски. Соске те кинел преске да вас окандала шукар, или пак те подаринелеске о мануш хедија да вас окандала шукар. Ко најтикно случај, барем о мануш кова собикнело миски ов кандала шукар. Па далеске ов туда савко мануш, кова со каде плодија, без разлика, кој сар со керела, ту продолжин те кере шукарипе. А баш о секова шукарипе, ва кергио Аллах те бареке ва теаля, дека ка наградинел. Сар со ва кергио субханеху ва теаля ко Кур'ан азимушан. Амин ка наградинато мен баш о шукарипе кова со ка керен, ко дујналукуем ко кова свето, хема мен ка баларату менге панда повеќе тародува со тумен заслужинген. Па далеске кер секова шукарипе која нафте господареске те бареке ва теаля. Джанено случајтар о сахабија. О сахабија која кава мубарек масе, ко масек Рамадан, керена сине панда побаро шукарипе. Ола живинена сине окола кова со билачипе керена ленге. Ола шукарипа и ранена. Соске чачипаске мора секојек мануште халол. Дека те кергја туке некој шукарипе, а туда кере алиске шукарипе, себе писоске ов кергја туке шукарипе. Одовајтано само иранеалиске то борджи. Ама е била чипаске тиране шукарипаја, одовајтано чачипаске о имани. Мару минти фитра, мару минто шукарипе, то керибе шукарипе каче која вера мануша, соске оја вера мануша, мангена те керен туке била чипе. Која колу туке најпаро ко живото. Де садака? Па макар јек тикни хурма. Јек тикни хурма ва кергио посланико алейхи салату вассалам. Искрено те дела која наве Аллахеске те бареке ва таala. Те пред те перел кова со колеске со каде и хурма, прво перела ки деснице Аллахеске, хем бајрело вредно слакоро са робрдо Ухуд. Себе пито и хляси. Сине селефи амаре. Кова со бутик не деля керге, а Аллах те бареке ва таala, бари дереджа денгјален башиленгеле тикне деля. Само осетинето мен кој е бунасар. Инсани кова со синеле 3 дирхемија. И клило ов те керел шукарипе, саво шукарипе. Те кинел нешто пе фамилијаке хајбаске, само Аллах 3 дирхеми и силе. Ама пошто сине чикало време. Хем араклеа фрдимуе листо теле ко чика. Лелале, која прагио листо чикало пишинела бисмилахи рахмани рахим. Леля ова дава гело ко манусо бигнела миски. Денгјапе последна 3 дирхемија. А дале мискеа косле Аллах скоро најм воздигали упрал ко креденцо. За кратко време, дикела ко суно која чигапете совал. Акла ова е бунасар, сар ту амен, со воздигнингјана мен ко учота на гјана мен ка воздигнато ем ко дујналукем ко ахирети. Дженнали сова керено о селефија башакави инсани. Себепија кава шукари пелескоро, кова со бришингјо а наве Аллах скоро тарочика. O Allah te bareke o taala kergja sari neko dunaluko te mangenle, po kafira da manginales ne mlađana lestar. Vazdingio Allah le skoro stepeni, sebe pile skoro šukari pe kova so kergja. Setine na tumen liko poslaniko alejhi salatu wasalam, kozom li bilači pe kergeleske, mardo kotaif, paladeles repete kotaif. O poslaniko alejhi salatu wasalam tabdena lestarata so khugele barencar, ovi kerela pe galebia. Mate peren leskere ratatele, ale melekia nudinge pereski. Va kerge ya Resulallah, naredi namenge, ameno brdia te spojnale te še sakale manushen tu nuština. Poslaniko alejhi salatu wasalam odovana kerga, hem va kerga na dinaman, tarakala manusha de ka šukar muslimajna kikloven. Hem poadari ga postola primenge islam ožitelja tarotaif. Soske poslaniko alejhi salatu wasalam, na muklale skoro rade perel ki puv, pučere jek taroslugija. Va kada soske tu na mukja torat i kerea ki galebija. Сова кергио посланико алейхи салату вассалам, макар билачи пе кергелеске ов шукарипа иранга. Ва кергио салаллаху алейхи вассалам намангава те мукаво рате перел кипу
себепи од ова дарава дека те пело морат ки пува Аллах кондуштинелен саринен. Ако да била че пекергелеске, шукари пајо посланико алейхи салату вассалам ирангја. Ма бисрен, дека ов салаллаху алейхи вассалам вакиргја. Ко Аллах нај шукартано, кова сојтано нај корисно манушенге. Па далеске ако нанетот паре, те кинете де садака, те поможине муслимане, вакиргјо посланико алейхи салату вассалам. Кој кад сидел и холи таромуј е муслиманескем, качивелеске насмевка комуј, ка сакереле муслимане, вакрела о Аллах те бареке о таала, ко простинел лескем качивел леске насмевка комуј, ко нај пародиве, ко судно диве. И насмевката ни садака ко ислами. Одолеске користи на кала племените диве. Те кере шукарипе. Па макар била чепа и ранала петуке. Марумин ту ти чисто фитра. То чисто срце себе пија верен горо дека не елен шукар срце. На, покушине била чепаске шукарипа ја ти ране. Као вол од овакова со кергјат кој била чепето нај шукарамал. А јарене вакергјами го о Аллах те бареке о таала. А јарене си каѓамено посланико алейхи салату вассалам ко пе хадисија. Сине сахабија кога со чачипаске ленгоро шукарипе воздигнале ингири дереџа. Јек диви плело Алија ради Аллаху анху. Пе последна паренцар те кинел калинка. Фатима ке ради Аллаху анха. Со ске джанела деки Фатима мангели калинка. Кинела е калинко Алија ради Аллаху анху. Поджебе ко покер. Радостеа тингареле Фатима ке ради Аллаху анха. Аракела јеке манушина сародила ле стари калинка. О Алија ради Аллаху анху, а чолем ту мен джанене Алија скоро срце. Лела хемдела ли калинка ко наве Аллах еске. А да и последно со исиле. Ама и шукарипаске Аллах шукарипа и ранела. И ранела пекеле Али ради Аллаху анху за сигате време некој кувала леске кудар. О Али ради Аллаху анху правила о Селман ел Фареси ради Аллаху анху. Акле селаму алейкум, пакла буру. Вакрела акалајту ке бичалдетаро посланико алейхи салату вассалам ме Фатима ке джанело посланико е сам дека мангели Фатима калинке. Лело Алија ради Аллаху анху правили кеса генела 1, 2, 3 ейна. Вакерело Алија ради Аллаху анху мора товен деш. А о Селман ел Фареси дешти керела палал. Ваке асанду ваке джангјум дека каджане. Акала муклалески дешто да джанена ли соске. Соске вакергјо посланико, вакрело Алија ради Аллаху анху. Деко Аллах себе пие ке шукаре делоскере наградинела таро деш джи кој вташел пути. Хема далеске родиња деш. А гјарни ту да очистим то ниети. Кер макар најтикно тоа керав шукар дело која кава мубарек масек. О Аллах те бареке о таала ка надокнадинот ке таро деш джи кој вташел пути. А мате кера лафи со сековек делотано плюс деш која кава мубарек масек. Мару минти фитра. Кер шукарипе. Ако ака кере шукарипе, кажи мене срекно живото. Соске само шукарипе праволо колине мануше скоро хем керла лескер груди а тоем правде ко Аллах и те бареке о таала. Мади ки ја вера мануша соске тане била че, соске тане злобна, па тути митиринелен. Тогаш разлика машкартуте хем ленде ко живото на нете овол. Цирето таро лошна мануша, са социдејато таро ѓубре. Соске ма те на ке нон стоп таро ѓубре, хем те беше ѓубреа. Соске кога те која киранетут кере, ти ромнем те човека вакен ке најхарица, соа гјарени канде ако ѓубре. Соске те шеа, најхарица ко опинем баре ми кан. А далеске таро одва сојтано ѓубре, пан тонак, телар то шерно е продолжин, хем продолжин ту, кере туте то ѓубре, те фрделе ко време, а гјар со ко чистинето срце. А далеске, живин стрекно, маси керин тут, кога нешто каволтке мусибети, кер макаро најтикно дело, а оплоди Аллах ескоро кадике, која ка живине, срекно себе пито кердо шукар дело ко Аллах те бареке о таала. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.